Dagiti pito a maudi a balikas. Balikas ti mannubbot, kabayatan ti maudi nga aldawna iti ministerio. Balikas a mangipalagip iti ayat ti Dios iti sangalubongan. Balikas a mangipaay adal iti asinoman. Ken balikas a mangtignay iti puso tapno intay agbaliw ket makipagnaedtayonto idiay Paraiso. Intay man ngarud ikkan kaipapanan iti biagtayo ti tunggal balikas. Dagiti pito a maudi a balikas. Ket ita, adtoy ti maikatlo a balikas. Babai, adtoy ti anakmo. Kinuna met ti adalan, adtoy ti inam. Nanang, nangankayo kadin? Ay, saan pay. Mabisinak ngaruden, anakko. Ania? Iti kastoy nga oras ti rabii, saankayo pay a nangan? Saan ngarud. Ninita! Ninita! Oh, apay? Umayka man ditoy. Apay aya? Rabrabii nga agpukpukkawka, Manong. Apay a dimo pinakan ni Nanang? Ania't orasen? Mabisinen a. Ay, kimmaro manen ti kabawna. Ala, inka mangisagana iti kanenna. Ala, Nanang, agkabawkayon a talaga. Ket no immunakayo pay a nangan ngem iti siak, nagsidakayo iti nateng ken ikan. Ha? Ay, makapasuron met dayta a baket. Ditakayo man laengen. Ay. Oh, Nanang, nangankayo met gayamen. Ha? Ay, saan met, anakko. Ala, inkay ket maturogen, Nanang. Umaykayo. Itulodkayo iti siledyo. Ta aginanaak metten. Nabannogak iti trabaho. Ninita, agsaritata man. Maturogakon, Manong. Agsaritata biit, adingko. Maipapan iti ania? Awan trabahom ita. Isu a nasken a pagserbiam ni Nanang. Saanmo nga itulok a mabisinan. Dimo liplipatan a patumaren iti bitaminana. Kanayon la a dayta ti ibagbagam. Ay, no mabalin la koma a pumanawakon ditoy balay, tapno saanakon a maperhuisio. Ania? Diak kayat ti agaywan iti agkabaw. Ha! Makapasuron. Uray ibagak a saan a rummuar, ngem inton kuan, rimmuar. Innakto manen birbiroken. Ay, makabannog. Inton kuan, inkawarko. Ania? Unayka metten. No apay ngamin a paggugustona ti rummuar, a di ket agyan ditoy balay. Amangan no maiken ditoy balay a isu a rummuar. Anus laeng ti kasapulan, adingko. Hay! Kaano kadi ngamin nga agbakasion ti pamiliam, ta isuda ti mangaywan ken ni Nanang? Sika ti anak. Isu a sika ti rumbeng a mangaywan ken ni Nanang. Saanmo a pasublat ti pagrebbengam iti inatayo. Ket ni Manong Edwin ngay, di pay la agawid met, ta aywananna met ni Nanang. Sublatenna met a. Adda idiay Manila ni Edwin. Ket idiay ti pagnanaedanda a pamilia. Adayoda. Uray man, apay ngay sika, ket addaka met ditoy balay nga uray adda ti pamiliam idiay probinsia. Ninita, agan-anuska kadi. Ta sika ti single a makuna. Kangrunaanna, sika ti babai. Isu a rumbeng a sika ti mangasikaso ken ni Nanang. Oh, Nanang, innak biit maki-birthday, a. Asino ti ag-birthday, anak? Tay inanakko iti buniag. Sige laeng, anak. Inka lattan. Dikay rumrummuar, a. Agyankayo ditoy uneg. Wenno saan, inkay agsibug iti masetas dita paraangan. Ngem pangngaasiyo, a, ta dikay umad-adayo. Wen. Sige, rummuarakon. Ay, agyamanak ta nakaumayka, Mare. Dimo pay la insurot met ti inam? Tapno ania? Tapno agaw-awir iti agkabaw? Saanen, kababain. Apay a kababain? Ay, mabainak a mangisursurot iti agkabaw. Amangan no kunaenna a di pay nangan, imbes a nanganen. Ania? Immayak agrelax ditoy, gapu ta birthday ti anakko iti buniag. Saan ket a tapno agaw-awir iti agkabaw. Ay, saan man la a daytan ti pagsaritaanta. Ala ngaruden, umaykan ta sumangota metten iti lamisaan. Makigiddantan a mangan. Oh, adtoy, Mare, para ken ni nanangmo. Amangan no mabisinen. Pansit, salad, ken sidaen. Saanen. Ay sus, alaem ketdin. Tapno saankan nga agluto pay no sumangpetka. Ay, sige man laengen. Ta pudno met a masadutak nga agluto. Ay na, aggagetka para ken ni nanangmo, Mare. Dimo baybay-an. Nagrigat ti agaywan iti agkabawen. Nakaro kadin ti kabawna? No dadduma. Ngem no dadduma, limpio met. Anusam a, ta isu ti inam. Saanka koma a mauma a mangaywan kenkuana, ta inam dayta. Isu ti nangted biag kenka. Ti nangipasngay kenka, Mare. Siak, naragsak daydi inak a pimmusay, gapu ta nariknana ti panangipategko kenkuana nga anakna. Ipategtayo ti inatayo, Mare. Gapu ta no awanda, awantayo met iti daytoy a biag. Ah, awan! Sika ni Pitong, diay nagarem idi kaniak ngem pinaayko, gapu ta ni Berteng ti ay-ayatek. Ay, wen. Sika ni Carmen. Ay, saan a Carmen ti naganko. Ha? Ania ngarud nga ti naganmo? Ay, sika ni Sharon. Ay, saan? Ay, agkabawkan sa metten, Pitong. Ay, saan a Pitong ti naganko. Siak ni Dominic. Ah, asino a Dominic? Tay ngay basketbolista idi. Ket no kasta unay a riawmo no makasutak idi iti bola. Ay, nalipatannakon, Vilma. Ay, agkabawka gayam, ay. Ay, ay, saan a Vilma ti naganko. Nanang! Nanang! Ay, unaykayon. Nakadanonkayo ditoy daya. Ha? Ay, asino kaytayen, balasangko? Ay, Nanang, umaykayon, agawidtayon. Lolo, ay na. Addakayo ditoy? Ading, lolom kadi daytoy kasarsarita ti inak? Wen, manang, ay na. Agkabaw ngaminen ni Lolo. Ken pumanasiar pay. Dimi masiputan no dadduma. Isu a sapulenmi. Ay, uray toy inak, agkabaw ngaminen. Agkabawka kano, Vilma? Ay! Saan a Vilma ti naganko, kunak met? Ala, intayon, Nanang. Sige, ading, yawidmo metten ni Lolom. Sige, Nanang, maturogkayon, wen? Isimpakon ti iddayo. Ay, wen, anak. Edwin, ayan ni Arnold? Siak ni Arnold, Nanang. Ay, sika gayam ni Arnold. Ay, ayan ngarud ni Edwin? Adda idiay Manila. Kaduana ti pamiliana. Kayatko koma ida a makita. Nabayagen a diak nakitkita ni Edwin. Uray dagiti appok kenkuana. Nanang. Sika ngay, Arnold. Kaano a sumarungkar ditoy ti pamiliam? Inton bakasion dagiti ubbing iti eskuela, Nanang. Apay a sika laeng ti adda ditoy? Gapu ta ditoyak nga agtrabtrabaho. Sige, maturogakon. Sige, Nanang. Maturogkayon. Ay, makauma metten ti kastoy, Manong. Kayatko koma met ti umadayo. Kayatko ti agsapul iti trabaho. Adingko, pangngaasim, ta agan-anuska. No pumanawka, kasanon ni Nanang? Naumaak ngaruden a mangay-aywan iti baket a kabaw. Ha, makapasuron! Apay, idi ubingka, Nauma kadi a nangay-ayawan kenka ni Nanang? Inan-annadannaka. Dina kayat a magasgasan dagita sakam. Dina kayat nga adda mangap-apa kenka. Ipaayna amin a kasapulam. Uray awan kuartada iti daydi tatang, umutangda latta tapno magatangda ti kayatmo. Isingirmo dayta kaniak? Gapu ta natangken ti pusom, Ninita. Siak kadi laeng ti natangken ti pusona? Ket ni Manong Edwin, sadino ti ayanna? Kaano met nga umayna aywanan ni Nanang? Siak la aminen! Sika ti babai. Ket ad-adda a sika ti kasapulan ni Nanang. Ha? Makauma! Ay, agyamanak iti danum, Basang. Aguraykayo, Nana. Sadino ti papananyo? Ken apay nga addakayo ditoy? Ayan ti balayyo? Ay, diak ammo, balasangko. Ni ket sadino ngarud ti papananyo ngay, Nana? Ay, diak ammo, balasangko. Ha? Diyo ammo ti papananyo? Nagtalawak idiay balaymi, ta nauman ti anakko kaniak. Masuron kaniak. Ha? Dayta ti pudno, balasangko. Kabusbusornak ti anakko. Isu a kababain met no agnaedak pay laeng idiay balaymi. Naragsak siguro iti ipapanawko. Kua, no kayatyo, Nana, ditoykayo pay laeng balaymi. Saankayo a maan-ano ditoy. Ngamin, amangan no ania ti mapasamak kadakayo. Siak ni Marta, ket sika siguro ni Ninita, kas kuna ti nagdamagak dita istor. Wen, manang, siak. Kitaem daytoy a ladawan. Mabiit laeng, ah. Ha? Ni Nanang dayta ladawan iti cellphone-mo? Wen, nakadanon ti inam idiay ayanmi. Adayo idiayen, ngem nakadanon pay laeng idiay. Nabambannog idi nagkiddaw kaniak iti danum ta mawaw kano. Ha? No kasta, idiay ti nagturonganna? Ay, ay, talaga a buisit daydiay a kabaw. Nabambannogakon a nangsapsapul kenkuana, ngem diak makita. Ay, no mabalin la koma a dangrang ket tapno agnakam. Ay, buisit daydiay a baket, makabannog! Kabsat, ammom kadi ti kunana kaniak? Isu a pimmanaw gapu ta masuron ti anakna kenkuana. Ket nalabit kano a naragsaken ti anakna, ta pimmanawen idiay balayda. Nupay kasta, ipatpategna latta kano ti anakna. Ha? Maawatak nga agkabawen ti inam. Ngem saan a rumbeng a kasta ti tratom kenkuana. Iti likudan ti kinakabawna, malagipna pay laeng nga ipatpategnaka. Ania? Ninita, makimismisaka kadi? Ha? Nakangkangngegka met siguron iti mensahe. Wenno sasao ti Dios. No kasta ngarud, inka amirisen dagita, ket ipabiagmo. Ipalagipko kenka ti maysa a balikas ni Jesus idi adda idiay krus. A kunana, "Babai, adtoy ti anakmo." Ket kinunana met iti adalanna, "Adtoy ti inam." Ha? Ninita, denggem koma ti ibinglayko kenka. O ania, naawatam kadi ti impabasak kenka ditoy Biblia, Ninita? Kua, manang. Iti panangibaga ni Jesus iti inana a ni Maria a kunana, "Babai, adtoy ti anakmo." Ken ti balikasna iti adalanna a kunana, "Adtoy ti inam." Iparangarangna dayta ti panangipateg ti nagannak iti annakna. Ken panangipateg met dagiti annak kadagiti nagannakda. Manang. Iti daydi a gundaway nga adda ni Jesus idiay krus, kasta unay a sakit a marikriknana. Ngem nataliawna pay laeng ti inana. Kasta metten ti adalanna a ni Jan. Ket intalekna ti inana iti adalanna a ni Jan a kayatna a sawen a saanna koma a baybay-an ni Maria. Nagtungpal met ni Jan. Isu nga iti dayta a kanito, inyawidna ni Maria tapno agtaeng iti balayna. Impasigurado ni Jesus a natalged ti inana sakbay ti ipapatayna. Ket daytoy koma ti agbalin nga ehemplo kadatayo, Ninita. A ti inatayo, nasken nga ipategtayo. Ti inatayo a nangay-aywan kadatayo, sipud impasngaynatayo. Manang. Nenita, ipategmo ti inam tapno naragsakka. Ken maragsakan met ti Dios kenka. O, adtoyen ti gatasyo, Nanang. Inumenyon, wen? Wen, anakko. Ammom, ni Ninita idi ubing. Kanayonko a pinggulen ti buokna idi ubing. Iti rintasko, ta napimpintas no kasdiay ti buokna. Ni Nanang, ta malagipna pay laeng ti napalabas. Ay, ket wen a. Saanak met nga agkabaw tapno malipatak ti napalabas. Ninita, Nanang, adda ni Dwayne. Umay sumarungkar. Kumustakayo, Nanang? Adu ti pasarabok kadakayo. Kayatko ti cellphone a touch screen. Wen, Nanang. Inggatangankayo. Dakayo nga annakko, ipatpategkayo. Ngem, asinokay itayen? Sika kano, Manong Edwin. Ah? Ay. Siak ni Edwin nga anakyo, Nanang. Tay nataer nga anakyo. Ay na. Aya. Ay. Agyamanak unay kadakayo a kakabsatko. Ipariknatayo koma ti pammategtayo ken ni Nanang. Nangruna ket baketen. A naragsak koma, kabayatan a sibibiag pay. Ay, ipatpategkayo nga annakko. Nanang. Ti maikatlo a balikas ni Jesus idiay krus, ket isurona ti intay koma panagpipinnateg. Dagiti nagannak, ipategda dagiti annakda, ket dagiti annak, ipategda koma dagiti nagannakda. Agiinnayattayo kas agkakabsat ken Cristo. Bueno, papagayam, ditan ti nagpatinggaan ti maysa pay a parang iti dramatayo a tampok ita a Semana Santa. Dagiti pito a maudi a balikas. Insurat para iti radio ken iti direksion ni Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay.